Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An jo, där gesitt et grad richteg, mär kënne grad eng Sprooch auswielen an där hutt et och schonn um Titel gelies, jo déi néngt Generatioun ass eraus an direkt ab den zweeten Dag kënne mer, nee net kënne mer, mee wëlle mer mat iech eist Erliefnis deelen, respektiv meng Rees mat iech deelen. Maja, dann wiele mer hei dann eben wéi gewinnt Däitsch aus an dann kënne mer eise Männchen dann direkt och hei personaliséieren. Natierlech dann erëm eisen Numm heihinner setzen. Ok, an da kënne mer schonn direkt mol eng Kéier Frisur änneren a Gesiicht änneren. Maja, do ka jo da jiddwereen e bësse personaliséieren. Ech perséinlech huele mer dann direkt hei Kuerz Hoer. Faarf passt u sech. Ech sinn elo keen deen extra eppes Spezielles mécht, mee et kann een zum Beispill Platinblond, Brong Pink, Magenta, also et sinn relativ vill Faarwen do déi ee kann, souguer Karmesin. Ok, mä et ass relativ eng grouss Auswahl u Faarwen do an och u Frisuren do. Komm mär sprange mol eng Kéier e bëssen esou iwwer d'Frisuren. Also esou perséinlech net mäi Choix, well jo wéi gesot ech hu selwer kuerz Hoer. Deementspriechend huelen ech dann kuerz Hoer. Ups. Obwuel, deen ass awer och net schlecht. Gesinn ech e bëssen aus wéi, kënnt Iech erënneren, bei Pokémon Legends Arceus, d'Kommandeuse, den Kommandant, den Celestis. Mee nee, kuerz Hoer passe mer am beschten. Voilà, an d'Faarf huele mer dann awer erëm eis eege Faarf, soe mer mol esou. Genau. An da kënne mer elo och nach d'Gesiicht e bësse veränneren. Dann hate mer hei d'Aen. Ah okay, d'Forme vun den Aen. Ups, do ware mer e bëssen. Hm. Ech gi soen Nummer 9. An elo vun de Faarwen an den Aen hu mer jo erëm e grousse Choix. Giel-gring, ech mengen dat ass dat wat eis esou direkt géif passen. Mee voilà, et si wierklech e grousse Choix u Faarwen. Oh, ok, krass, crazy. Naja, mee wat mer hei, giel-gring, dat ass dat. Wimperen, ok. Ah, méi weiblech Wimperen. Éierlech gesot, keng Ahnung. Ech géif soen, esou ass et gutt. Ze fierwen, nee, ech menge mir loossen se brong. Apenhoer. Ok, ma ech hunn u sech grouss Apenhoer, géif ech soen. Ech géif soen, dat dote misst et u sech sinn. Faarf ass an der Rei. D'Lëpsen, wat hu mer hei alles u Lëpsen? Hm. Keng Ahnung, schwéier bei de Lëpsen. Ech gi soen esou. Ze fierwen, nee, kee Lëppestëft, mee voilà, wie Lëppestëft wëll, ass relativ och erëm hei eng grouss Faarfauswahl. Schéinheetsflecker, dat hu mer net, mee komm mir maachen einfach mol een, fir ze kucken, wéi dat ausgesäit. An dann hätte mer hei nach Sommersprossen. Ok. Naja, mee mär selwer hu keng. Voilà, da kënne mer jo erausgoen. Jo. Ok, lass geet et dann. Aschreiwung fir Orangenakademie. D'Sprooch Däitsch an den Numm TL Saurier. Ok. Dat ass dann d'Emblème hei vun dëser Editioun, respektiv vun der Akademie, Orange Akademie. Kréie mer dann hei e bëssen d'Erklärung dozou. Dat ass op jiddefalls mol eppes ganz aneschtes par rapport zu all deenen anere Pokémon-Spiller, déi mer haten. Ok, eisen Direkter dann an d'Regioun mol eng Kéier vun uewen. Déi ass relativ grouss a schéin, muss ee soen. Mir hunn relativ vill Vielfalt ronderëm, wa mer eis esou ukucken. Hei hu mer direkt dann ee vun deenen neie Pokémon. Ok, dann hu mer elo hei offiziell dann d'Spill ugefaangen, wou mer dann den Haaptpokémon vum Spill dann hei e bësse ronderëm fléie gesinn. D'Animatioun gesäit zimlech gutt aus. An och déi schwaarz Taurussen, déi interesséiere mech schonn e bësse wat domat ass. Flamingos. Sinn ech mol gespaant wat dat fir e Pokémon ass. Okay. An dann hu mer hei och nei Papageie-Pokémon. Okay, da kënne mer hei direkt elo mat L mol opstoen. An e bësse ronderëm trëppelen. Oh, mir hunn esouguer eng Switch hei, eng OLED. Ups, dat war d'Tëlee. Okay. An hei dann nach eng Kéier d'Kaart. Eise Schaf. Hei schéngt dann, voilà, eisen Hutt an de Kuerf, mee nach net déi richteg Zäit dofir. An eise Kuschelak, géif ech da mol soen. Schön. Frau beim Dehnen. Ein schönes Gemälde. Souguer bëssen Konscht hei mat dran. Ok, an da war et dat. Hei komme mer net méi weider, oder? Ok. Kënne mer eppes hei wullen an de Schief? Saft der Zukunft, ok. An hei? Ah, dat sinn all Kéiers d'Biller u sech, dat war net schaarf. Kënne mer eis hei um Canapé sëtzen? Nee. Da si mer hei an der Kichen. Oh, dohannen um Frigo, dat hu mer elo verpasst wéinst der Sequenz, wat vläit, voilà, hei gesi mer et, um Frigo dohannen ass de Pikachu säi Kapp gepecht, esou du genre de Logo wéi 25 Joer. Äh, nee, fir d'éischt kucke mer eis mol de Sticker hei un. Voller Zutaten fir d'Sandwichen, okay, okay. Ok, kréie mer dann hei eng kuerz Erklärung. Den X späichern an Abenteuer Fibel. Ok, ja, Tipps and Tricks. Maja, dann probéiere dat mol aus. X, dann hu mer hei eise Kuerf, Astellungen, späicheren, Astellungen, komm mer änneren hei eppes an zwar Texttempo 3 an de Rescht kann einfach esou bleiwen wéi et ass. Et kann een och souguer Videosequenzen iwwersprangen. Maja dann. Ok, da gi mer elo erëm zeréck, tack, gespäichert. An da kucke mer eis eng Kéier kuerz d'Kurv un. Materialtasche. Ok. Ah, hei ass en, den Abenteuerfibel. Komm mir setzen mol eng Kéier an. Voilà, hei hu mer just bis elo déi doten Erklärung hei, wéi mer eben Kuerf späicheren an esou benotzen. Ok, maja da gi mer erëm eraus an da gi mer erëm erof bei hinnen. Mol kucken, ob se scho fäerdeg sinn mat dat, wat se wollte beschwätzen. Ok, wat wëll en eis dann dobausse ginn? Okay. Hei sinn dann, wéi gesot, déi nei Starter-Pokémon. Fänke mer einfach mol vun Lénks no riets, do hate mer dann de Felori, Flora-Katzen-Pokémon, zimmlech süß. Dann hate mer hei de Krokel, de Feier-Kroko-Pokémon, gesäit zimmlech cool aus. An als allerleschten hei dann de Quax. Jugenten-Pokémon, ok. Keng Ahnung wat dat soll heeschen, mee jo. Ok, dat ass och mol aneschtes par rapport zu den aneren Virgängere gemaach. Mir kréie hei carrément déi 3 dohinner gestallt a gesot, voilà, amuséier dech e bësse, kuck e bëssen an da sees de mer Bescheed, wat fir een s de wëlls. Ok, a mir kruten dann eisen Handy, e Smart Rotom. Eng kuerz Erklärung dozou. Ok, maja da looss eis dat mol direkt testen. Dozou kréie mer dann och eng aner Erklärung. Gerät, jo, an hei. Okay. Okay. Grad méi kleng. Schéint zimlech interessant ze sinn. Musse mer duerno alles hei e bësse ronderëm kucken, wat mer alles hei maache kënnen. Naja, komm mär loossen eis dann erëm hei vun de Starteren e bësse begeeschteren. Hallo? Okay, dann eben net. Ech muss éierlech soen, d'Spill ass richteg schéin gemaach. Fir Pokémon-Spill wuel verstan. Wat och zimlech cool ass, ass dass een hei d'Kamera kann ganz ronderëm dréinen, eraus, erazoomen. Wéi gesot, ass richteg schéin gemaach dat Ganzt. Sinn mol richteg gespaant op meng Rees. Chouchariko oder Kukariko. Ah, lo kënne mer op eemol och lafen. Cool. Ah, hei ass nach e Pokémon. Ah, mir kënnen hei net weidergoen. Okay. Do läit e Pokéball. Okay, mir hunn eisen éischten Item opgeraf. Dat ass vläit op der anerer Säit och iergendeppes. Nee. Ok, a fort sinn se. Ok, da kënne mer eis elo endlech eise Choix treffen. Natierlech ass dat hei e bësse méi e schwéiere Choix, vue que dass et déi neiste Pokémon sinn. Ok, eis Nopesch, d'Emilia. Ok, dat gëtt dann, hm. Gutt Fro. Mir kéinten entweder Feier, Waasser oder Pflanz huelen. Mä jo, ech géif da soen, komm mir huelen eis dann einfach mol, hm. Mee ech géif soen, dat bleift bei der nächster Folg. Ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall, falls jo natierlech loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. A propos bei der nächster Kéier, där kënnt bei e Gewannspill vun eis, e Giveaway matmaache fir d'Editioun Purpur. Wat der dofir musst maachen, Ganz einfach, sot eis wat äre Liblings-Starter-Pokémon vun der néngter Generatioun ass. Schreift eis dat hei eran an de Kommentaren an de Gewënner gëtt per Zoufallsgenerator ausgesicht. Vergiesst eise Partner och net, de Reservoir, an da bis d'nächst Kéier. Ade!